Sad ću ja za nekih, realno, sjeo sam, trčao sam, umario sam se i mogu više ništa. Evo. I neću samo nabiti slijedu, pa. Manje... Sad mi je prvi neki ker na FFA. Nemam pojma. Jedno ako možda mi pošalješ ponovo. Aha. Igra Agar, kaže. Agar, Rio, ti sad jedna kuglica i kupiš one male kuglice. I kad porasteš, jedeš manje od sebe, a moraš paziti da tebe ne pojede. Ne šrp, pa na engleskom. Na kojem će biti? Pa samo Englez proizvode igrice. Ko, Igor? Ok. Ajde. Vidiš, ja sam mala kuglica, ovak se zovem i kupim ove manje. Vidiš. Društvena igra. Ja kupim. Gdje ti je Igor? Imam. Evo tako sviram. Kornjača. Dovoljno, šta? Daj, bati. Šta je mali, a? Koliko još minuta smije biti? Znaš vam? Joj, ti iš gotov? Daj da ga na čep. Ne možeš sam. Moj. Ne, tebe sam. Ne znam gdje si. Idu oko čepa. Aj, fuck. Znači... Eto me u donjem lijevom, plavi sam. Idem. Ko? Ti? Znaš vam? Da još.